ahin. Oh, la isi phurkimo lo ladak BJP sorkar pen women empowerment kechengsi Karbi Anglong district longlok pen non kechengsi kepiklo. বিভাগক আমাৰ কাৰ্যকৰ্তাৰ বাহিৰে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাক এনেকৈ ওলাই আহিছে। মই পোন প্ৰথমবাৰ যে অসমত এটা ৰাজনীতিৰ ইতিহাস প্ৰায় 50,000তকৈ অধিক, not less than 60,000 মানুহে ইয়াত ওলাই আহিছে, আমাক আশীৰ্বাদ দিবলৈ আহিছে। সূৰ্য ৰংফাৰ, কুমসিং তেৰণ, নিশু তেৰাংক আশীৰ্বাদ দিবলৈ ৰাইজে ওলাই আহিছে। নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক মানুহে ইমান বিশ্বাস, আস্থা লৈছে, গতিকে মই আজি ভাবিব পৰা নাই। Accha, sir, election manifesto ke mentu ulai ji lapen kopilo di? Manifesto ke prapjin pen ulaipo, non prapjin pen ulaipo, lapen sai ateng lo itum ke, je itum ke hemprek aputhak ke ot hedi, lapen adui ahoi pen chenglok, aron re pen kedo atum aphan chenglok, lapen ke dak Karbi Anglong aron re pen kedo atum aphan katharli pen chenglok, sorkar along lapen anparta, je ilitum Central University, State University kipi pen chenglok, school pen chenglok, LP school pen chenglok, ME school, high school, higher secondary school, college, lahai kipi pen avar sai pen chenglok. Lapen government pen kipi kapijir scheme an tame keduk kelak rat aphan kapelong aphan itum hai. Accha, sir, one question. Non phong ke nangli pen chenglok, pu Surjo sir pen chenglok, sob ta Autonomous State aphan kedamtang atum aselo. Lasi assembly along pine holusul, mane Autonomous State. Hang un bom lo. Aphrang kedamtang tame, Dorsing Ronghang ta mane hang Dorsing Ronghang ta, chief hadak ke assembly along ta ningje dunlo, tangdak dunlo, lapen nangji pulo, lapen itum ta lason thot si dambom. এইবাৰো বিজেপি এজেণ্ডাত থাকিব আৰ্টিকল 244। 100%. Pini nelitum kadokave dak Hill State Democratic Front pen nelitum nomination file-etlo. Lapen nomination file pen nelitum kadokave longpho adim anta nelitum nomination file ponlo. Diphu lapen Howraghat lake nelitum nomination file ponlo. Lapen nelitum ningthe ponlo. La non Karbi Anglong along regional political party ke lahelo. Non jasemet nelitum la regional political party nangji. Regional political party ke lahelo. Karbi Anglong ke regional political party ke matro la HSDF atum asolo. Lasi ilitum regional political party itum nangvekji. Lapen regional political party ke la matro la HSDF atum ancholo. Lahelo lasi Article 244A itum Autonomous State atum palong nang. Lahelo. Kardom. ইয়াৰ হিচাপে ওলাই আহিছে। বান দুপুৰি দোকানীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি অটো ড্ৰাইভাৰ আৰু লগতে আমাৰ ৰিক্সা চালকসকলৰ সকলোৱে ওলাই আহিছে, শিক্ষকবিলাক ওলাই আহিছে আৰু যিবিলাকৰ সৰু সৰু কুটি কুটি কণ্টেক্ট, মানে যিবিলাকৰ বেপাৰ, বেহা বেপাৰ কৰে, তেওঁলোকৰ সকলো ওলাই আহিছে। শিক্ষকবিলাক ওলাই আহিছে। আজি আপোনালোকে আজি প্ৰথম অসমত এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিছে। কোনো ৰাজনীতি দলে আজিলৈকে 50,000তকৈ অধিক নমিনেশ্যন ফাইল কৰিবলৈ যাওঁতে ইমান অহা নাই, কিন্তু আপোনালোকে আজি দেখা পাইছে 50,000 প্লাছ, নিয়াৰলি 60,000 মানুহ ইয়াতে। কিমান মান আশাবাদী, কিমান ভোটত জিকিব পাৰে আপোনালোকে? তিনিটা সমষ্টি। মোৰ মতে মানে কি কণ্টেষ্ট নাথাকিব নেকি? এক প্ৰকাৰ, আপুনি এতিয়া সমৰ্থন দিবলৈ কংগ্ৰেছৰ কিমান সমৰ্থক দেখিলে বাহিৰত? আপোনালোকে দেখা পাইছে, আপোনালোকৰ কেমেৰাতে বন্দী আছে, কিমান আছে? তেওঁলোকৰ 20জন আছে, আমি 98% আছে। 20জন জিকিবলৈ 98% জিকিব। ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি, নৰেন্দ্ৰ মোদী, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, বিজেপি ভাল পোৱা, টিম কাৰ্বি আংলং ভাল পোৱা সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰে ইয়াত 98% ওলাই আহিছে, মাত্ৰ 20% ইয়াত মানুহবিলাক চাইছোঁ। কোনটি